شفاعة. صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Siapa nang dia kepingin syafaat, salawat. Tidak ada nang disembah sebenarnya hanya Allah. Nang maksudnya, tidak ada nang sugih kecuali Allah, dan tidak ada nang susah kecuali nang lain dari Allah. Kita lain dari Allah. Setiap apapun bahajat lawan Allah. Bisakah kita sugih? Kada bisa. Mun bisa sugih, kadua Allah Ta'ala. Maka apabila merasa sugih, كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. Lalu sombong aja, sudah sugih sombong. Nyawa jua jar. Pengoler bacari jadi susah. Coba lihat unda. Cuma tadi bacari sugih unda. Nyawa jua nang lurus jalan, jadi kada sugih. Coba bebelok-belok. Tuh contoh urang mahidupi api, lamun bujur mantap kayunya kada mau banyala. Lamunnya bahalang babujur, mau banyala apinya. Jadi ujar nang babujur ngini, hiih, lantaran bahalang babujur, pas habis dimakan api neraka. Bahalang babujur mencari duit. Urang kan mencari duit jalannya jalan ading. Ini mencari duit jalan KK. Nah, arti KK, KKN. Urang jalan ading aja. Allah Ta'ala tahu kita nang mencari duit nang haram. Allah ini malaikat Rakib Atid menulis, mencatat. Biar sarongonan menambahi nol nih, nah, nang tukang catat di Allah Ta'ala nih, nah. Bukunya suruh baca sorang, jangan aku korupsi sekian. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Baca tulisan gawian nyawa. Cukup nyawa aja nang mengira-ngira ka mana cagarnya balabu. Neraka kah surga kah? Limbahnya pak membaca nang sumbahyang, puasa, bajakat, ngaji lah, banyaring baca. Saya pada hari anu mengaji, baca Quran, baca selawat, baca istighfar, basadaqah, banyaring. Bah takana tulisannya itu KKN, bagamat membaca. Ujar malaikat, "Napa ikam?" Kada kawa bagamat lagi malaikat bakuriak. Ih, paksa manyaring jua. Ya kawa ya ini kalah. Angkat suara. Artinya angkat keras-keras suara. Kada kawa bagamat. Di sana kenanya kuting-kuting. Tu utak tadi seumur hidup nang apa nang dipikirakan, apa isinya, kontrol masing-masing. Ada nang isinya nahu utak, ada nang isinya tasawuf, ada nang isinya zikir. Ada nang isi utak ngalamun, ada nang isi utak napa-napa kah, macam-macam segala. Dipariksa utak, pariksa belah dulu napa isinya. Jarang urang taparhatiakan isi utak. Nang rajin dipikirakan isi kantong lawan isi derum. Apa arti derum? Parut. Padahal nang dipandang Tuhan, وإنما ينظر إلى قلوبكم. Nang dipandang Tuhan tu utaknya tah. Kamana bukan, apa nang dipikirakan? Mudahan tabuka pintu taubat di hati kita, supaya kita mau mengaku kesalahan kita. Mau ampih mengerjakan nang kada senonoh di dalam utak mana. Yakni dengan wujubnya, artinya dengan diwajibkannya 11 sifat itu bagi Allah Ta'ala, yaitu sifat yang akan tersebut di bawah ini, ditambah lagi serta yang mustahil padanya lawanannya, menjadi berapa? 22. Demikian pula dengan wujubnya, wajibnya Tuhan Maha Suci daripada maambil faedah di dalam perbuatan dan hukumnya. Basarta lagi mustahil padanya lalawanannya, yaitu Tuhan maambil faedah di dalam hukumnya atau di dalam perbuatannya. Itu Maha Suci. Kemudian ditambah pula dengan keharusan bagi Allah membuat segala mungkin. Ya kalo? Harus bagi Allah membuat segala mungkin atau meninggalkannya. Ya kah? Ya kalo? Nah, adalah nang wajib memperbuat mungkin dan Allah meninggalkannya, wajib lah? Kada harus saja. Ya, semalam tu kita wajib mengiktikadkan segala mungkin harus Allah Ta'ala memperbuatnya dan meninggalkannya. Jadi lalu hati itu takut dan mengharap. Karena mungkin Allah Ta'ala itu menyugihakan kita nang susah. Ya kan? Mungkin Tuhan itu menjadikan kita ulama nang asalnya jahil. Mungkin aja Tuhan itu menyembuhakan nang asalnya kita sakit. Di sini timbul harap nang kada sing putusan. Karena segala mungkin itu harus lawan Tuhan. Dan di sini jua pulang takut kepada Tuhan itu saling tinggian. Karena walaupun kita sehat, mungkin Tuhan mencabut kesehatan sekejap. Sehat badan awak, segar bugar, guring, limbah bangun guring, tang ada bajalan lah kajajeng, nah aja. Sakelon sekalinya limbah bangun guring, itu kan harus saja. Sabuting aja urat nang diobah Tuhan, lain sudah. Ada nang asalnya alim ganal, sakalinya masuk di rumah sakit jiwa, gilaan. Mudah banar lawan Tuhan maobah-obah. Hah? Jadi di situ sifatnya kita takutnya luar biasa, mengharapnya pun luar biasa. Karena ada bisi iktikad di hati, keyakinan bahwa segala mungkin harus bagi Allah memperbuat atau meninggalkannya. Timbullah sifat khauf dan roja, mengharap dan takut. Dan mustahil wajib atasnya, artinya memperbuat mungkin meninggalkan itu mustahil wajib karena hukumnya harus saja. Beserta pula dengan wujud bagi si mungkin tiada memberi bekas dengan kekuatannya dan mustahil padanya mungkin memberi bekas itu. Artinya segala alam kada memberi bekas. Lading, alam kalo, ya kan? Peluru, alam kalo. Parang, kapak, obat, urut, tahu kah urut? Pijat. Nasi, banyu, ya kan? Salimput. Itu semunyaan itu kada memberi bekas. Limbahnya kadinginan basalimput, an kalu salimput ini jar mahilangakan dingin, kadanya mintu pang. Itu gara-gara urangnya kada mangaji bahwa alam itu kada memberi bekas, walaupun ada mengandung kekuatan. Walaupun tabiatnya si api menghanguskan, namun tabiat itu tidak memberi bekas jua. Hanya nang memberi bekas satu, zat Allah nang wajibil wujud. Ini kita belajar sifat 20 nang mulai SD-nya kah. Artinya nang dasar nang paling di bawah sama sekali, kada ada lagi di bawah pada nang ini, kada ada. Katuju jua ikam nang di bawah, katuju jua kalo. Wah, labih katuju nang di patangahan ja guru usus. Jadi disimpulakan samunyaannya itu tadi 28 akaid, ya kan? 22 ditambah 28 berapa? 50. Dapat kenyataan kayanya Tuhan Azza wa Jal daripada lainnya. Jadi di dalam Allah bersifat kaya dari nang lainnya, isinya 28. Iktikad di dalam nang mustaghniyan an kulli ma siwa, di situ ada mengandung 28 iktikad. Sisa berapa namanya 50? 22. Nah, di dalam muftaqiran ilaihi kullu ma ada 22. Jadi 28 dengan 22, 50. Cuma dibagi la mustaghniyan an kulli ma siwa 28. Muftaqiran ilaihi kullu ma ada 22, jadinya 50. Makna bagi la ma'bud bihaq illallah. La ma'bud bihaq illallah makna bagi la ilaha illallah. Simpun ngarannya. Demikian pula dengan wujudnya sembilan sifat itu bagi Allah Ta'ala akan yang tersebut di bawah ini nanti, beserta yang mustahil padanya segala lawanannya, beserta wujud hadis sekalian alam. Ini pulang membicarakan sakalian alam baharu. Arti baharu baobah. Ya kan? Baobah. Nah, di sinilah sama lawan yang tadi jua, harap dan takut. Setiap alam baobah. Adalah alam tetap? Kadada. Gunung aja kalau mun kita lihati kada bagaraknya. Artinya pinanya tetap kalau gunung itu. Tapi Tuhan nang maulah manyatakan dalam Quran, "Wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marras sahabi sun'allah." Engkau melihat dengan mata, artinya kenyataan mata bahwa gunung-gunung itu baranai. Padahal gunung itu baputar sakuat-kuat putaran sehingga kada kelihatan lagi putarannya, seakan-akan inya tu bagana, bagana, padahal baputar tapi sikap banar, lebih cepat daripada putaran gasing. Oleh sebab itu, apabila gunung sudah baputar, apalagi nang lain, cuma kacacepatan baputar, lalu nang kaya itu, kaya itu jua, nang kaya kada bagarak. Oleh sebab itu, kalau sudah gunung tamasuk dunia, lamun kita bapingkut lawan nang baputar, kita umpat jua taputar-putar. Munnya taputar-putar, mabuk, muntah, ya kalo? Coba lamun diputar, putar, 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 habisannya, kenapa unda ja mauk jar, lalu keruak, keruak, ya kalo? Kan? Bebinian tarajin, nang rajin nang katuju diputar-putar urang, 2 bulan muak, mauk, bujur kalo? Kada paham jua ikam nak. Katuhukan kana putar tu pang. Ini putar istilahnya pulang. Iya, kada nang bor lagi lain. Napa nang dipikirakan itu nang baputar, lalu putar pikiran kita baputar mauk. Pabila ikam tak memikirakan dunia, memikirakan dunia, dunia baputar umpat jua mauk. Pabila inya mauk ini iya nang stres. Supaya hilang stres jar, lalu nang tuha-tuhaan itu laki binian, laki binian umpat Badangsa, mahilangakan apa? Padahal urang badangsa itu gagilaan. Sudah tuha-tuha itu masih aja badangsa lagi, nyata banar gagilaan. Nang kada cocok lagi lawan keadaan, ya kan nang kanak-kanak, kan nang pina bagagah nitu, hiih. Ini sudah tuh. Matinya pang pabila katuju nonton TV, banyak dosa. Malihat pusat India, malihat katiak urang nang anu iklan, anu sabun. Katiaknya, jadi kalinya malihat sabunnya pang, katiaknya nitu nang maregok liur. Ih, dongkrak kada tahu kisah lagi. Nah. Lamun limbah malihat hati kada katuju, bapahala. Sabab kita itu membenci nang mungkar dapat pahala. Lamun mungkarnya kadada, kada dapat pahala membenci. Jadi banyak-banyak nang mungkar, banyak jua nang kita benci. Dengan adanya banyak nang dibenci, bertambah pahala kita lamun dapat pimpinan. Lamun kada, umpat balabuh. Umpat balabuh, nuruti jua. Ayo ni, jar. Napa kai? Kita berdua yo di rumah nini lawan saya. Ya Allah. Melihat pulang film nang porno apa? Porno, kai lawan nini, ayo kita ya jar, nuruti nang di film nitu. Bah, ujar nini, bah, kanang kena kawan lagi, malar lepaknya barang jar. Di Sekumpul kada ada pang, sabuting-buting kada ada. Anu kaset porno nitu sabuting kada ada, lamun 50 mungkin ada. Muar banar. Marusak banar. La'anallahu man nakaha yadahu. Mangutuk Allah Ta'ala urang nang mangawini tangannya. Bini-bini kawin lawan jarijinya. Jarijinya digawil-gawilakannya taliur. Dilaknat Tuhan urang nang mangawini jarijinya. Lalakian pulang, jarijinya jua pulang. Nah, wah, kocok terus. La'anallah man nakaha yadahu, hadis Nabi. Macam apa kita bisi anak buah lamun kaya ini sifatnya? Pakarjaannya persis pakarjaan kaum Nabi Lut. Homo kan ngarannya mun laki-laki, mun laki-laki. Lihat bahasa Arabnya. Ya kan? Lesbian, lamun babinian sama babinian. Inilah nang kita jaga diri kita, jangan kawin lawan tangan. Anak kita, kita jaga jua, jangan kawin papada lalakian, babinian sama babinian. Iya, mancari banar lawan kawal nang cucuk, guring di rumah kawal, baapaan? Hah? Sambil nonton India pulang batiharap. Sakalinya baal tilam. Napa mbah malihat nonton itu rasa sorong iyanya ampunnya. Ya. Ini nah malaikat nah rakit atik tukang tulis. Tangan sorong ini jadi saksinya. Bapander kena ulun semalam nang dipakainya. Ya Allah. Ayo. Napa dalam Quran itu ada kalau wa tashhadu, ada itu arjuluhum, apa ada sebelumnya itu? Yauma tashhadu alaihim Alsinatuhum, ya kalo, wa aidihim wa arjuluhum bima kanu yaksibun. Saksinya tangannya saurang, napa handak muntung kada kawa bapander lagi. Tangan batisnya nang bapander napa nang digawi. Ini bahayanya. Macam apa kampung kita handak aman dari penyakit wabah dan sebagainya, lamun di kampung kita sudah banyak lesbian dan homo dan menikahi tangan? Jadi kita imbah sudah bisi anak tu lah pina mulai maurak bulu jar urang bahari. Lalu aja ada kah anu kawajiban nang rasa kada tapi mempercayai lawan anak kah, bebaganangan aja kalu pina, kalu pina, kalu pina, kalu pina banyak kalunya. Bini-bini, laki-laki. Maka inya wajib kalo bila sudah umur 10, anu guring di ranjang salongonan, nang ini salongonan jua. Mun salongonan nitu, napa pada tangan diulah kawal. Gurunya ada, yaitu di TV-TV, di CD-CD nitu, itu jadi guru sudah. Mandangar pangajian nang kaini lawan guru nang bakitab ngini kada, atau mandangar jua cuma kalah. Nang kaya nang anu Kofi Annan nya kan kalah lawan bos, ya kalo. Jadi ada urang mangiri SMS lawan diaku, Kofi Annan batasmiah jar, manjadi kupi kapal api. Pusing kan jar. Minta. Guru dikirimi nang kaya itu sadang aja. Ada jua pulang ngek jam babunyi. Aku anu ai minta bukaakan, kada bisa jua. Minta bukaakan lawan urang, napa jua isinya, pesan jar napa garang, bacakan pang kada bisa baca jua. Sakalinya tulisannya, aku handak lawan ikam jar. Cuma addressnya kada ada, yakanya batulis misalnya ini ke, misalnya kan nyaman lasjal. Napa lasjal? Nah, ini kada ada. Uma, kalmang hati. Mangka kada ada anu siapa nang mangirimi. Handak dibalasi lah kada bisa jua. Yakanya jelas kan dibalas ya, aku gin. Kan nya ada macam-macam, novel gin, intel gin, aku gin, biarkan gin. Macam tu. Ngok banar dunia ini. Macam-macam sama sekali. Menyambat guru, tapi mengirimi SMS nang kaya itu. Taga aku ni kada jadi guru jua. Aku ni kan murid. Murid oleh Julak, Guru Seman. Murid Salman Jalil. Jadi aku murid. Mun urang nyambat guru tu urang sorang yakin bahwa sorang murid. Urang mamadahkan sorang guru, al yaqinu la yuzalu bisyakki. Bujur aja kah? Kaidah. Nah. Tambah lagi. Mustahil kidamnya alam. Awal-awal alam disebut Nur Muhammad. Jadi setiap alam awalnya kan Nur Muhammad. Sifatnya alam ya Nur Muhammad tadi baharu. Arti baharu baobah. Nang asal bagus, habis kebagusannya, berubahnya ke mana? Hah? Ka rusak. Nang asal rusak, habis karusakannya berubah ke mana? Baik jadinya. Hah? Nang asal jadi maling, ampih jadi maling, jadi perampok. Itu ngarannya ada kemajuan. Aku ni katiga sarik banar ikam nang kaya itu gawian tah. Cuma aku pikir-pikir pulang, mahidupakan kada sorang. Anu, bisi neraka kada bisi jua. Jadi mendoakan banar diri. Kan nang berataan ini kan diriku jua. Ya kalau lah diri kita ya diri urang, ya diri kita minta kalau kali sabil banget itu pang. Mudah-mudahan selamat ya dunia akhirat minta. Ulun batakun Guru Usop, nah jangan dijawab, cuma pian kira-kira aja. Mun pian tah diranguti oleh bini, apa rasanya hati? Bini tambah marangut lawan pian, napa rasanya hati? Ah, kada kawa jawab Guru Usop. Ada ulun kada. Mun bini tah marangut, lalu asa handak kawin aja pulang ulun. Hidup Inul, mati Bus. Itu kisah urang demo, tulisan itu hidup Inul ya, mati Bus. Macam-macam. Ya, ada-ada aja. Mustahil kidam si alam nitu. Ya kan? Jadi kidam nitu kan kada sing obahan. Namun gitu, ikam ingat kalau bahari gigi ikam kadada kalo. Wahini ada, lalu bakurang, parak sudah lawan babulik asal. Parak babulik sudah, handak bagigi palsu, andakannya kadada. Handak manyangkutakan ka mana nyangkutakan? Ka talinga lah. Ya nang kisah urang jar dilanjah motor, urangnya hancur, giginya selamat. Sakali gigi palsu, bah, cucuk banar. Rasa ngalih membuat di utak, ramuk awak, gigi selamat macam apa? Ih, sakalinya gigi palsu. Asalnya mata melihat nambah keluar pada parut mata. Babuka tapi kada pinandu, inya balum melihat lagi. Wahini pang parak sudah babulik manganana. Jadi ngarannya urang tua ajaib. Bukan bayi ajaib lagi. Bakacamata sudah berapa kali alih nomor kacamatanya, batuha, batuha, batuha. Akhirnya kena bagagap. Ya, tak ada sadar aja lagi gigi sudah gugur, mata kabur. Ya kada? Hah? Balikat, lantur, bajalan, tamarak, taundur, makanan nang hancur. Ya kah? Coba pabila tatawa, taliur. Pandangaran tumbur. Ya kah? Nah, pipi lantur. Ya kah? Tambahi lagi. Dah, kena ikam ulah anu aja. Diulahnya anu kena madihin. Cukup sudah dah, nang tanda-tanda nang anu sudah, nang parak sudah lawan liang kubur. Ya, ka utak nih diisii lawan nang hancur. Dunia ini kan kullu man alaiha fan. Ya, kalau ujar sudah, nang sudah nang kaya ini mikirkan akhirat aja lagi. Ini kada. Insya Allah, mudah-mudahan berkat guru-guru kita, berkat doa guru-guru kita, insya Allah, berkat bini guru kita, berkat juriat guru kita, insya Allah, mudahan kita ini jangan sampai membari malu diri sendiri. Kemudian, serta wujud bagi mungkin tiada memberi bekas dengan tabiatnya dan mustahil padanya memberi bekas itu. Maka dengan 22 akaid nang ini, nang di bawahnya nih, dapat kenyataan bahwa tiap-tiap yang lain dari Allah Ta'ala berkehendak kepada Allah sebagaimana teratur sekalian di bawah ini. Jadi nang 22 akaid ini menyatakan bahwasanya nang lain dari Allah bahajat kepadanya. Ada nang 28 nang di atas menyatakan Allah sugih. Nang ini susah. Jadi 22 tambah 28 pas 50. Termasuk di dalam la mustaghniyan an kulli ma siwah 28, muftaqiran ilaihi kullu ma ada 22. Nah, nang ini makna bagi la ma'buda bihaqqin. La ma'buda bihaqqin makna bagi la ilaha illallah. Insya Allah kalian dibuliki pulang. Dibuliki. Kita masih menuntut.